Halo semuanya, sobat gendang sekalian. Sini gue lagi persiapan untuk latihan besok di Desa Pelangi Sentul, tepatnya di Desa Cijayanti. Di sini gue bawa ini mobil pribadi, ini Anhang, ini si Pedro namanya. Si Pedro, si Jimny buat adventuran dikit-dikit. Si Pedro, ini si Jimny, sama ini si Boim K24. Jadi gimana selanjutnya kita saksikan besok. Jadi kita lagi dalam perjalanan menuju Desa Pelangi Sentul. Lokasinya tepat di Desa Cijayanti. Di depan kita ini ada mobil pribadi Fortuner, ini pakai Triton. Belakangnya yang diderek, yang diangkut adalah mobil si Pedro Cherokee. Yang dijalanin ada dua mobil, Jimny sama K24. Jadi kita dalam perjalanan, nanti kita ketemu lagi di Desa Pelangi Sentul. Oke, stay tune. Nah, ini gue udah sampai lokasi tujuan di Depes. Ini sedikit treknya, ntar nanti ke bawah. Nah, ini ntar sekarang kan udah jam 2, jam 3, nanti kita akan start. Nanti ke bawah sana, mengelilingi Desa Pelangi.
Ada air di depan ya, ada asapnya ya. Itu ngating kakak. Iya. Terus Petrus. 34 30. Banat tuh asli. Dia kurang kempes ya. Bisa ke sini lagi. Woi. Apa? Awas ya. Enggak pakai kating. Enggak pakai kating. Pakai itu. Ya, oke. Lambat. Terus. Ya, terus. Iya, lu. kita di sini ada kambing guling, nah di sini juga ada prasmanan.
buat nanti makan malam bersama kru-kru dan om-om yang datang ke sini. Oke, kita makan dulu. Oke, sekarang hari kedua di Depes. Sekarang mau turun lagi mobil, mencari trek yang lebih jauh dari kemarin. Mobil udah keadaan kayak gini, berlumpur, sudah tidak ada tampaknya lagi. Juga lagi siap-siap, lagi dikorek, lagi dicek-cek semua biar nggak ada trouble. Oke, kita mandi dulu, habis itu langsung mulai trek ke hari kedua. Oke.
Oh, ngerokok dulu. Ayo, rokok dulu, ngerokok. Dek. Ayo. Awah. Udah. Udah. Yo. Gaspol. Udah, bikin. Eta rem. Knalpotnya keren, Pi. Hei, lihatnya sini, woi. Jangan lihat ban kanan terus. Pelan batu, pelan. Pelan, cukup. Ya, kanan. Sampai mana? Kopling bau. Aduh. Mundur, Be. Mundur dulu. Bentukan, kacau bentukan. Terus, kanan terus. Terus.
Kalau mau ke atas dulu, mulainya dari atas. Akan. Jadi gue udah selesai melakukan latihan dan adventure. Semuanya aman, lancar, dan dapat evaluasi dari tadi bahwa ada kekurangan, terus juga ketahuan power mesin gimana, biar kedepannya mobil-mobil di generasi tim mumpuni untuk mengikuti adventure maupun SCS. Itu berasap yang parah. Hah? Banyak lagi. Overheat. Oh, jadi di belakang si Boim overheat, mungkin karena tidak dinyalakan kipasnya, tapi tidak apa-apa. Tapi nggak apa-apa. Kita lanjut pulang dan mungkin sedikit perbaikan di belakang. Ya udah, terima kasih semuanya yang sudah nonton. Jangan lupa subscribe dan dukung terus Generasi Tim supaya channel ini berkembang ya guys. Oke, see you next. Bye bye.